We don't use it up to that. Get there. We speak to the heart of every woman. Only here, where your voice matters. A real man is not violent, and a real woman is not tolerant of it. If the first woman God ever made was strong enough to turn this world upside down, these women together ought to be able to turn it right again. Ifukani FM sisikhululo sakho esikusasazela ku-90.6 98.4, naku 99.9. 17 mizuzu ibethele intsimbi ka-10 o'clock. That was uNatalie Cole with the rest of the night. Singenile ngoku kuphakama mfazi. Namhlanje ke kuthiwa ke according to the statistics esikhutshwe nguStats SA ngo-2nd kaDisemba, kwiminyaka emihlanu edlulileyo, South Africa has been facing an alarming rise in child pregnancies, ingakumbi phakathi kwamantombazana angaphantsi kwiminyaka eyi-19. Nalapho kukho amakhulu amabini amawaka 2,000 plus yabantwana ababaleke kumantombazana aneminyaka eyi-10 up to 14 years old qha. Na kuthiwa ke le nto ke asiyongxaki yosapho kuphela, kodwa yimeko enzima yokuxhatshazwa ngokwesondo, kuba umthetho uthi nawuphina umntana ongekafiki kwiminyaka eyi-16 akakwazi ukunika imvume ngokwasemthethweni. Oko kuthetha ukuba nangona kubekho laa nto sithi yi-consent, kodwa leyo iconsiderishwa as i-rape. Kodwa ke into eyothusayo kukuba kukho iingxelo zokuba amatyala amaninzi athi abe ayarhoxiswa, nto leyo ebeka abantwana emngciphekweni. Namhlanje ke nditshilo ndathi sincokolo noNontyatyampho Makhaphela from Yinjongo Yesizwe Foundation. Simbambe ngoZoom. Ma'am, it's always a pleasure to have you on board. Good morning and thank you so much for joining us. Molweni Chuma, ndibulisa kuwe nakubaphulaphuli emakhaya, ndiyabulela ngethuba. Siyabulela kakhulu. Okokuqala Nontyatyambo, this is very quite alarming. Sibhude phi? Okay. Chuma, ayonto intsha into yokukhulelwa kwabantwana, ne? Yes. Abantwana abangamantombazana abancinci bebekhulelwa ndikhula nami ezilalini. And uye ufumanisa into kokubana umama womntwana wohlukaniswa nalo mntana xa egqityobelekwa, athathwa asiwe kwenye ifemeli, kwenye ilali okanye kwenye idolophu. Kuba kukho laa nto yelahlazo nokunyenjwa kwalo mntu ukhulelweyo. And ufumanisa into kokubana azikho iinkonzo nenkxaso enikezwayo lo mntana ukhulelweyo intombazana. Instead yilali, yifemeli, abahlali baye bablame lo mntana oyintombazana, kungathathwa nxaxheba ekutheni kujongwe ingalo yomthetho eyophulwe ngulo mntu ungumithisi. It's just that ke ngoku izinto ziyazivela kuba kaloku akusetyenziswanwa, and then ngulowo nalowo ucinga fanele uba luxanduva lo mntu othile ukukhulisa umntana. Ayisekho laa nto yento yoba kuthiwe umntana ukhuliswa yilali. So luxanduva lwakho wena mntu ujongene nomntana ekutheni umntana lo ukhuliswa kanjani. And enye into siyayibona into yobana iblame eninzi exesheni elinintsi siye sijonge lo mntana oyintombazana njengoyena mntu bemele uziphethe kakuhle, singakhange sijonge into okokubana lo mntana ukhuleliswe ngubani. Okokuqala asinawujonga sithethe nge-family planning nezinto zokucwangcisa emntaneni ongaphantsi kweminyaka eli-18, and especially ngokomthetho othi umntana oni-16 nguye umntu onokwazi ukwenza isigqibo ngomzimba wakhe. Xa uneminyaka eli-15 awukwazi ukwenza isigqibo ngomzimba wakho unikeze omnye umntu ilungelo lokuthi abelane nawe ngesondo, and especially ongaphezulu kwe-16. So enye into endizama ukuyiveza apha Chuma yinto yoba ayonto intsha, kodwa ngoku it's alarming because
idata iyayiveza into yobana abantwana abangamantombazana bayakhulelwa beliminyaka elishumi ukuya kwishumi elinesine, and loo nto ibabeka emngciphekweni wobana bangalenzi ixesha lokuphila, isenobaphazamisa ekuphileni kwabo kuba umzimba uzibe ungekakulungeli ukuthwala lo mntwana usesuswini. Okwesibini, laa nto yenza into okokubana anciphe amathuba walo mntana oyintombazana into okokubana akwazi ukubuyela esikolweni xa egqibe ukubeleka umntana wakhe. So zizinto ebekudala zikhona phathi ngosesisenzeka kakhulu, but mhlawumbi umbuzo kumphulaphula ekhaya, yintoni esiyenzayo ngomntu okhuleliswe umntana ekuhlaleni? Ndiyayithanda le ndlela uyienda ngayo this particular conversation, yintoni esiyenzayo ngokukhulelwa komntana ekuhlaleni, because it leads us to our next phase of this particular conversation, because I want us to talk about statutory rape. Uzawuthi omnye umntu, why I want us to touch base on that, because uzawuthi omnye umntu but asikwazi ukubeka ityala uchuma olele no Sandisiwe oneminyaka 15 years old, uchuma is 31 years old. Abe esithi uchuma akhange ndimrepe but siye savumelana. We understand. So I just want you unike nje umphulaphuli ususa inwebu kumphulaphuli based on ezo ntetha sizenzayo, because zizinto esizithethayo thina apha ekuhlaleni ingakumbe emaphandleni notyatyambo. Uyawufumanisa into yobana kwendiswa abantwana abanyaka eyi-12 bendiselwe emadodeni amadala, and that doesn't considered as i-rape or i-abuse. Uchuma siyamazi into yobana uchuma is 15 years old, is dating this person who is 45 years old, and we don't see anything wrong with that as a community, because sizawuthi hayi wethu bavumelene, but then ngoku xa sesiya emthethweni kuthiwe no, but this is rape. Can you elaborate more on that? Okay. Umbuzo endifuna ukuwubuza umphulaphula emakhaya, and especially abantu abangootata. Abantu abangootata ilali abahlali ekuhlaleni banikezwa inhlonipho, banikezwa amandla, babekwe ezikhundleni ezithi bangabantu abathatha izigqibo, bangabantu ekufanele ukuthi babe zii-protectors, bangabantu ibimele uba bayakhusela, bayahlonipha, bahlonitshwe. Bathulelene abantu abangootata abantwana, impilo yabantwana itshabalala kangakachuma, njengabantu abakhokheleyo ekuhlaleni, i-traditional leaders, abantu abangabefundisi abangootata, izikolo ezine-principals ezingootata, bathuleleni i-future yabantwana bethu abangamantombazana itshabalala kangakanje. Ubizwi labo lilizwi elihlonitshwayo, lilizwi ebebenokwazi ukulisebenzisa in a positive way in ensuring into okokubana abantwana bayakhuselwa. I think ngoku ndifuna ukuva izimvo zabantu abangootata kule nto sikuyo, kuba aba bantwana abakhuleliswa zii-age groups zabo. Lo mntana una-10, between 10 years and 14 years, exesheni elinintsi akalalani athathwe for granted ngumntu okwi-age yakhe. Abantwana bahlukunyezwa ngokwecantsi ngabantu abadala. Ngoku lixesha lokuthi mabathathe i-responsibility. Ukubuyela kumbuzo wakho Chuma, akekho umntana ona 14 years, ona 10 years, ona 12 years ononikezela imvume ngomzimba wakho ukuthi abelane ngesondo. Abazinto Chuma, noba kungaba khona into abayaziyo, ba-exposed kwizinto ezininzi, kodwa ilevel yabo yoku-understanda ayifani nomuntu ona-17, ona-16 years, nomuntu ona-31. Abantu abadala abangootata mayivume ilali, mabavume abahlale ekutheni bathatha i-chance ebantwaneni abancinci, and loo nto yophula inyasha ilungelo lomntana, loo nto yophula umthetho. Xa sijonga i-constitution yethu yoMzantsi Afrika ikhusela umntu kuba ingumntu, ikhusela ilungelo lomntana, futhi iqinisekiswe yi-legislation framework ethi
i-Children's Rights Act ekhusela umntana from ezala umntana up until 18 years. Abantwana banelungelo lokuya esikolweni, banelungelo lokuphila. Kungekho abantu abazabagruma babanikeze information irrelevant kuba befuna ukuqhamula emzimbeni womntana oyintombazana, and especially abantu abangootata. Okwesibini, sinomthetho obizwa into yobana yi-Sexual Offences Act. Laa mthetho chuma ubungeko kube khona ukuresponda kwi-sexual violence if abantwana besingababoni ukuthi bayahlukunyezwa. So i-Sexual Offences Act ngumthetho ojongana nokuthi xana kuzalwa unontyatyambo lithini ilungelo lakhe nokukhuseleka kwakhe ekutheni abelane ngesondo, nokuthi akhuselwe kwizinto ezifana ne-incest apho ukudlwengulwa kwenzeke ekhaya. So iyaveza ngokwe-research, ucwaningo luyayiveza into okokubana abantwana bayahlukunyezwa ngokwecansi, bayanukunezwa, and especially zii-family members banukunezwe ngoopasta ezicaweni because ngabantu ababathembileyo, ibe ngoomeza abomakhelwane, kodwa iphinde bezititshala ezikolweni, and especially the male teachers ezenza ukuthi abantwana bakhulelwe. That is why namhlanje sine-conversation specifically ethetha nge-adolescent teenage pregnancy ebengamelanga basithetha ngayo because abantwana bekumele uba bayafundiswa basezikolweni xa besemakhaya bakhuselwe. So xa sizawuthetha nge-consent Thuma, umntana ona 0 to 15 years akakwazi ukunikeza i-consent, anikeze imvume yokuthi kube khona umuntu ozawukwenza into emzimbeni wakhe, kuba laa mntana ngokomthetho ibimele into yobana uyadevelopha, uya-experimenta kwi-age group yakhe. Umthetho futhi xa uthetha nge-consent uyicacisa straight ukuthi umntana ona 0 to 12 years akakwazi ukunikeza mvume, i-sexual violence leyo, yi-rape leyo. Uyayi-understand? Futhi naxa engu-0 to 15 years engekayenzi 16 years legally so akakwazi ukunikeza nge-consent. But I believe into yobana i-Teddy Bear Clinic ike yaba ne-conversation udoctor wazocacisa into okokubana ngokomthetho asinawukwazi ukuthi sibophe aba bantwana bana 15 ukuya kwi-12 years because ngokokukhula komntana umntana kufuneka experimente as a developer, kuba khona ii-changes emzimbeni. So aba bantwana xa bekwi-age group yabo bengashiyani nge-2 years bayakwazi ukuthi bathandane. Asibakhuthaza ukuthi mabalalane, but loo nto ayithethi into yobana xa sithe sabona umntana ona 14 nomntana ona 15 or sabona umntana ona 13 nona 14 bedeyitha sithi kubo sayobafaka ejele, because loo nto iphazamisa ilungelo lomntana ukuthi abe nemfundo, abe nobomi. Because umntu oye wahlukumeza wathatha wanyasha ilungelo ngokwabelana ngesondo nomntana under age ufakwa kwincwadi ye-sexual offences enokhona ukumphazamisa into yoba abe ne-future ephangaleleyo. So ke Chuma masiyi-understand into yobana umntana ona 15 years akakwazi ukuthandana nomntana ona 16 years, si-statutory rape eso, because lo mntana under age ona 15 years. Umntana ona 15 years akakwazi ukuthandana ne-educator ena 22 years or ena 18 years, si-statutory rape eso. So yiyo le nto siyilali sizi-traditional leaders, singabafundisi, meaning sizi-educators ezikolweni. Xa uthe wabona umntana omithiyo below 16 years, unelungelo likatishala notishalakazi ukuthi abize amapolisa because that is statutory rape, and especially xa yemithiswe ngumntu ongaphezulu kuka-16 years yena below 16 years. So for me, zii-conversations ibimele into okokubana ezichuma sizithetha sizi-stakeholders. Kunenxaxheba ekufuneka ndiyithathile ndingumzali or igayidi nomntana, nelali inelungelo lokuthi be-involved, meaning ne-stakeholders including i-government, Department of Basic Education, Department of Health, Department of Justice, Department of Social Development. Sonke kufuneka sibe involved ekukhuliseni umntana, because umntana akakhuliswa ngumzali, and ayilo xanduva likatishala xa isesikolweni ukufundisa umntana nge-comprehensive sexuality education. Ngumsebenzi wethu sonke, and kunomsebenzi ofuneka wenziwe kakhulu ngabantu abangootata, amakhwenkwe asakhulayo namadoda, ukuqinisekisa ukuthi umntana oyintombazana bayamhlonipha. Noba umntana oyintombazana angaze azozijula abe nguye ozawushela athi yena uyathanda propose uthando, unelungelo lokuthi uyale loo nto, and especially lo mntana xa below i-16 years awunawukwazi ukuthandana nalowo mntana, umdala kulowo mntana.
ndiyayithanda into yobana ubalula some of the things esasike sancokola ngazo about this with uDr Shayeda from Teddy Bear Clinic. Indaba ngela xesha ke kwakukho into eyayixhalabisa, that was in July. Kwakukho into eyayixhalabisa noNtyatyambo yobana some of ezi cases ziyaya ukuyorepotwa emapoliseni, but ufumanise into yobana ithi icase seyifakiwe iphinde iyo-withdrawa icase. I assume into yobana because kuzawuthiwa hayi siza kuyithetha isikhaya. Njenge-organization esebenza ncakasana with abantwana abakwi-adolescent teenage stage, im-affecta njani umntana lanto emotionally, physically and mentally, if I can put it like that, xa ezawuthi ehlukunyeziwe ngokwesondo deske abe uzawukhulelwa mhlawumbi omnye kuthiwe masiyithetheni isikhaya. You've also mentioned, you've also made an example ngokubuqala besiqala the conversation into yobana ayonto into kachuma lena yinto eyayisenzeka nakudala, and kudala wayeye athi xa egqibobeleka uchuma esimaziyo ebeleke yena 15 years old athathe lo mntana ayokhuliselwa kwamakazi kwilale engaphesheya komfula because kubale kwihlazo. How does that affect lo mntu ke ngoku umenziwa lo emotionally, and singancedisana njani as a society? Why I'm asking this question, Nonjatyambo, because kwi-topic yethu there is indawo ethi community responsibility and accountability. Singabantu thina ufumaniseka into yobana siyabaleka when it comes to ukubana kufuneka uba masi-account on things as abantu abadala e-community, not knowing into yobana we are raising another generation nayo ezawuzeka mzekweni kule nto thina esiyenzayo as abantu abadala at this particular moment. So im-affecta njani umntana yonke le nto esiyenzayo thina singabantu abadala kuba sisithi thina sizama ukulungisa ukuhlala? And zeziphi izinto esinokuzenza as a society to make sure into yobana siyayingcwaba le nto yobana masilungise ukuhlala nalapho ukuhlala kungafunekanga into yobana kube kuyalunga khona? How do we make sure of that? Okay. Xhuma, asizukuyibaleka into yokokubana siphila kwi-society esingeke sikwazi uadressa u-gender-based violence, siadresse i-adolescent teenage pregnancy, siyiyeke into ye-intergenerational poverty. Into ithi sikhula apho kungekho misebenzi, sikhula sinentlupheko, sikhula kumakhaya amaninzi and especially emaphandleni ezilalini apho intlupheko ikhoyo. Anditsho uba kwidolophu ayikho, kodwa emaphandleni ufumanisa uba akukho zi-services. Apha sikhulela kwikhaya elabantwana abashiywa ngabazali, and then aba bantwana bahoyana bebodwa okanye bahlala kwadadobawo okanye kwamakazi. Kukhona umalume apha onguye umntu osapotayo le family, oye asebenzisa amandla nawo ukunukuneza nokuhlukumeza abantwana, and especially ngokwesondo ngelinye ixesha. Ufumanisa into yokokubana abantu bale family abafuni into yokokubana lihlazo lakamalume okanye utata omncinci malithethwe phandle iyoripotwa le case, kuba lo mntu nguye owondlayo apha endlini. Nalo mntana ufumanisa into yokokubana uyaprogramwa enziwe ukuthi makayi-understand into yobana yinto ekufuneka naye ayenze eyonikezela ngomzimba wakhe kulo mntu kuba befuna ucenga ukuphila. So asikwazi ukuyibalekela into yokokubana into yendlala nentsokolo inayo into yokwenza ekutheni abantu abaninzi bazi-withdrawe ii-cases kuba kusithiwa kuzawukhutshwa imali ethile, kuzawukhutshwa igusha neenkomo ezithile ukuhlamba igama lelihlazo belenzekile. Silibali into yokokubana behind esi senzo ukhona umntu. Njengento yobana nina ninewari yokuthi igama lefemeli yabaThembu kufuneka siyikhusele, silibali into yokokubana kunomphefumlo womntu
apha lo mntana ufumene esi sehlo. So ngelinye ixesha and especially ezilalini abantu abaye bayithathela ingqalelo into okokuba kubalulekile into okokubana umntana adityaniswe nabantu abafana ne-social workers, abantu abafana neenkonzo ngokwenkolelo yabantu nee-organizations ezinokwazi ukunikeza ezifana noyinjongo yeSizwe Foundation ezine-social workers ezinikeza ezi nkonzo mahala ukuqinisekisa into yoba bolula lo mntana ukwenzela into yobana angafili guilty for esi senzo, because i-reality yinto yokokubana xa sendithe ndabelana ngesondo nalo mntu and enye into echume ndifuna abaphulaphuli bayikhumbule emakhaya into yoba not all the time xa sithetha nge-sexual violence sithetha ngesenzo esenziweyo forcefully abantu babagadalana, ayenziwa si-stranger, senziwa ngumntu omthembileyo okwenze wabhiliva ukuthi kufuneka ube nobudlelwane naye. The difference xa ninobudlelwane nikwi-intimate relationship yinto okokuba mna ndikwi-relationship nomntu omdala kunam ndimncinci, which is i-violation of human rights and also it's illegal. So masithethe ke ngokuthi le nto indiphazamisa njani ndingumntana oyintombazana osekhaya. Okokuqala ndizawufila guilty and then ndizazibleyima for into yobana ndikwazi ukulala nalo mntu. Okwesibini le nto izandiphazamisa ekutheni nalapha elalini kuzawuthethwa ngayo wonke umntu uyaziwa uba uNotyetyambo ulala nobhuti wapha ngezantsi and then umithisiwe ngulo mntu. Okwakumitha on its own kuyayiphazamisa impilo yam mna physically, but ekugqibeleni kuphinde kuphazamise indlela endihlele ngayo ubomi bam, because kusenokwenzeka into yoba ndigqibele ndisiyeka isikolo not because ndifosiwe ukusiyeka isikolo but because ndifila guilty, ndifila ndihlazekile nendlela endibhulishwa ngayo esikolweni. That can also affect i-future yam and especially when it comes to ukusebenza okanye nokuthi ndifunde ndibe nama-businesses wam in future. So loo nto inciphisa amathuba wokuthi apha ekhaya kubreyikhwe le intergenerational curse when it comes to i-poverty cycle. So zezinye zezinto ezenzekayo ezo. Masithi umntana sekakhona ke ngokuxhuma isikolo sindivumele into yobana mandiqhubeke because kulilungelo lam ndingumntana okhulelweyo noba ndina 14 years, ndina 15 years, ndina 13 years. Isikolo sine-program ekhona ekufanele ukuthi ndixhase ukuthi ndiqhubeke nokuthi esikolweni. And esikolweni xa sendithe ndabasesikolweni, isikolo sinelungelo lokuorganizela i-social worker edeploywe apha esikolweni ukwenzela imali idibana nam indoluleka ngokwasengqondweni. Kodwa nalapha ekhaya kunomsebenzi ekufuneka bawenze ukuqinisekisa into yoba bayansapota, i-environment is safe for me ukuthi ngoku ndikhulelweyo ndisapotwe ndifunde until ndibeleke ndibuyele esikolweni. But i-reality chuma ithi i-Human Sciences Research Council has conducted a study and i-research findings ziyabonisa into yobana abantwana over 60% yabantwana ebebekhulelwe in the past 2 years, over 60% yabo bantwana abakwazanga ukuthi mababuyele esikolweni. What does it mean? It means sisezaba nabantu abangabantwana abangamantombazana nabantu besifazane abazawuqhubeka befumana i-opportunities, job opportunities ezikwi-levels ezilapha ezantsi ezibenza into yobana bangakwazi uku-influence decisions kwi-policies, because abantu abaninzi abanemfundo ephakamileyo abahleli kwizitulo eziphezulu nee-positions eziphezulu ngabantu abangamadoda ngaphezu kwabantu besifazane. So loo nto uyayibona uba endaweni yokuthi sise phambili in terms of gender equality isibuyisele emva indaba ye-teenage, adolescent teenage pregnancy, isibuyisele emva singamanina ekutheni siqiniseke ukuthi sinabantwana abazawukhula babe zi-president and future leaders zangomso. So kubalulekile ke chuma into yobana sizilali, kubalulekile ukuthi sizi-stakeholders with urhulumente sincedisaneni siyisupporte i-comprehensive sexuality education, because xa sithetha nge-life orientation esikolweni, i-life orientation ayiyofundisa ngamanyala namanyundululu. It's an age appropriate curriculum efundisa umntana ngomzimba wakho ukwenzela into yobana akwazi ukuthatha izigqibo ezi-informed ngempilo yakhe, but also to be alarmed ngezinto ezifana ne-consent ekwenzeni show umntana ukuthi xa umalume, umakazi, utata omncinci endibamba ngolu hlobo esenza ezi zinto esikolweni bendifundisiwe kwi-comprehensive sexuality education ukuthi ayilunganga, mandilinde. And xa sithetha nge-comprehensive sexuality education chuma asithi abantwana mababelane ngesondo or sizi-organization sithi mababelane, sithi mabaphile kwi-environment whereby they are able to be themselves, they are able to navigate i-future yabo, they develop in a safe environment with their peers. But we also promote to delay engage kwi-intimate relationships so that they can have a better future. Xa sebebadala, they are able to have informed decisions about their bodies.
Yeah, you understand? So the conversations ezinjalo, but I think igap esinayo Chuma yinto yokokubana we don't have the coordinated structures ezijongana nokuthi umntana ukhula protectwa holistically. Sisebenza sizi-NGOs in our little corners, i-government institutions zisebenza zodwa, i-private sector isebenza yodwa. So I think i-way forward ngokuthi masithi sisiya ku-2026 siye ngenjongo ethi sifuna ukuba ne-integrated programs where we collaborate meaningfully. Umntana is at the center, a young girl is at the center of a response kwinto yonke siyenzayo as stakeholders kwi-communities. Ngot Nantyityambo wethu ngenxa yexesha kucinzeleka sizithobe apha i-Emirates. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho sisi, sisebenze kakuhle kakhulu nawe kulo nyaka. Ube neChristmas emnandi nonyaka omtsha oyokozela amathamsanqa sa. Phinde ke sidibane ngoku kunyaka olandelayo 2026 ube nemini emandi. Siyabulela kakhulu. Enkosi nakuni ngokunjalo niVukani FM nakuwethu maphayeni. Bye. The first woman We speak to the heart of